ilusat pühapäeva, ilusat kolmandat adventti. Ma loodan, et kõigil on see detsember alanud mitte väga kaootiliselt ja kiirelt, vaid on aega olnud ka natuke talverõõme nautida. Kus juures ma ise olengi mõelda, et ma tahaks hullult minna uisutama, nii et ma pean mõtlema, millal ma seda teen. Sest mul on endal uisud olemas ja minu arust see uisutamine on nagu ülimõnus, kuna ma rulluisutan ka, siis jah, mulle meeldib uisutada. Aga tänases videos siis ma mõtlesin näidata 8 kleiti, mille ma olen välja valinud, mida ma ise kannaksin jõulupeol või aastavahetusel või miks mitte ka valentinipäeval. Et ma valisin välja 8 kleiti. Plus sinna juurde siis kingad, käekotid ja kõrvarõngad. Siis selle nii-öelda lookbooki, mis ma tegin, seda saab siis näha ka descriptionis. Proovin selle linki selliselt panna, et saab näiteks alla laadida, aga kui ei saa alla laadida, siis saab teha screenshot ja võtta endale näiteks inspiratsiooniks, kui soovid endalegi mingisugust kleiti, siis järgnevateks pidustusteks valida. Ja need kleidid olen ma valinud selliselt brändilt nagu Karen Millen, kuigi võib leida Eestist ka Saarast või H&Mist, miks mitte ka kaubamajast või Stockmannist mingisuguseid kleite, siis võib juhtuda see, et samal peol on sama kleidiga mitu naist. Muidugi saab ka teisi igasugused outfitte luua endaleks, et ei pea olema kleit, võib ka olla seelik pluus üks kostüüm. Aga ma just mõtlesin jah, et kui ma ise endale valin kleite, siis ma tellin ikkagi e-poest. Neid e-poode on palju, kus tellida, aga mõtlesin just, et oleks üks mõistliku hinnaga, kuna tihti peale ühte kleiti sai kanna ju maailma palju kordi, vähemalt mina ei kanna maailma palju kordi ühte kleiti, siis eriti veel siis, kui nad on mingisuguste litrite või mingisuguste eriliste detailidega või värvilised. Minu valikus, mis ma siia nii-öelda sellesse lookbooki olen pannud, on enamused sellised musta värvi kleidid, mida on siis võimalik ka rohkem kanda, et musta kleidiga on see, et isegi siis, kui seal on mingisugused detailid küljes, siis ikkagi saab seda rohkem kanda. Ma olen siis valinud jah Karen Milleni lehelt. Seal on hästi palju igasuguseid ilusaid kleite. Ja hetkel on seal 40% alla hindlus, nii et ma soovitan kindlasti vaadata. Ma ise olen pannud jah 8 erinevat looki, mis võiksid olla minu jaoks. Ma oleks tahtnud kõik tellida ja proovida ära. Sest et see kleit, mis ma tellisin, see on mulle suur. Ja see ei ole üldse nagu minulik kleit. Ja ma isegi ei tea, miks ma selle tellisin. Aga juhu mul oli lihtsalt mõte, et ma tahan sellest õbedast looki, mida ma tavaliselt ei ole, et ma ikka kannan kuldseid asju, kuldseid ehteid, kuldseid kingi. Et siis ma mõtlesin jah, et teeks sellest õbeda looki, aga ma kohe näitan. Ja kingad on kõik Steve Maddeni omad, minu arust ülikvaliteetsed, hea hinnaga ja väga ilusa kujuga on Steve Maddeni kingad. Alustuseks siis, nagu ma ütlesin, on 8 erinevat kleiti. Ja esimene must kleit valge suure lillega. See oli mu esimene valik tegelikult minu arust, mida ma mõtlesin, et ma tahan. Kuni ma valisin siis teise kleidi, aga jah, minu arust selle kleidiga sobib üli hästi sellised pärli detailidega. Ehted käekott ja ma valisin siia juurde ka need valged Steve Maddeni kingad. Nendel kingadel on küll sõike nagu hõbedast detaili ja kõrvarõngastel on sõike kuldne ja valge kivi ja pärl. Aga ma arvan, et see ei häiri ja see sobib hästi kokku. Nii et see on jah sõike esimene look, mis mulle väga hullult meeldis. Ja enamus kleidid on mul üle põlve, ma ütlen selle ka ära kohe. Siis number 2 ongi siis see minu kleit, hõbedane sõike tuub kleit litritega. Isenesest väga ilus, väga sõike moderne. Ma vist selle valisingi sellepärast, et see oli nagu rohkem sõike modernsem, mida ma tavaliselt võibolla ei ole nii tihti valinud. Päris elus on see kleit siis selline, ilma ülapaeltata. Ühtepidi on matid litrit, teistpidi on sõike läikiv. Väga kvaliteetne, lukk on alt lahti käiv ja ülevalt lahti käiv, terve siis selja osa. Ta on päris paks ja ta on mulle suur. See on suurus 10, UK 10, mis peaks olema S, aga see on mulle suur. Nii et ma pean kindlasti minema homme õmbleja juurde, et reedeks oleks mul see kleit paras. Ma väga loodan, et mu õmbleja saab seda litrit õmmelda.
siin on water ka. Siin on isegi nagu topelt water või kuidagi nagu, ma ei tea, igates ma väga loodan, et ta saab aidata mind. Ma tellisin ka muidu vöö, hõbedase vöö siia kleidi juurde. Ma tean, see võibolla ei sobi siia, aga ma tahtsin lihtsalt proovida, et keskkohta natuke rõhutada, juhul kui ma ei saa õmblejalt abi. Aga jah, siuke hõbedane lukk on järjest nii ilus, aga lihtsalt mina ei ole seda väga palju kandnud. Ja kingadeks siis on mul Steve Maddeni siuksed hõbedased kingad. Tunduvad hästi kõrged ja ebamugavad, aga tegelikult on ülimugavad, päriselt ka. Mul on sellised roosakullaga kingad ka, et eest on samamoodi kivikesed, aga tagant on lihtsalt lahtine kand. Ja need on mul 39 suurus ja jumal okei, need on ka 39 suurus. Aga natukene võibolla võiks olla suurem, ehk 40, aga kuna mul on üks jalg ikkagi väiksem, siis ma mõtlesin, et äkki hakkab loksuma. Ehk et tegelikult ma saan hakkama 39 suurusega. Ma mõtlesin korra, et äkki ma vahetaks, aga kuna ma ostsin need musta reede ajal 55 euroga, siis praegu on nad 135 eurot. Ma arvan, et ma saan hakkama nendega. Igatahes on väga ilusad. Ja siia juurde ma siis vaatasin üks käekoti, nagu üks lofaka koti, mida ma küll ei tellinud. Et ma panen oma selle Jimmy Choo käekoti, mis mul oli kaalal eelmine kord. Ja ma arvan, et ma panen juuksed kinni. Ja kõrvarõngad on mul kolm erinevat. Ma vaatan, mida ma siis panen. Aga seda siis näeb järgmine nädal juba arvatavasti. Või ma ei tea, ma vaatan, millal ma selle videosse panen. Aga kolmandaks on siis jällegi üks, ma ei tea, nii ilus kleit. See on nüüd must, üleni must. Ja kui esimesel oli lill siin keskel, siuke valge suur lill, siis sellel on siin kaela peal. Jällegi see lõige sobib mulle väga hästi, kus on ulad paljad ja natukene kael kinni. Ja ma valisin ka siia kõrvarõngad, mis on natuke siuksed lille kujuga ja rippuvad. Ja jällegi see juuksed kinni, selline kleit on nagu ülilus. Tegelikult ma mõtsin ka kaalal esialgu eelmises videos see kleit, mis mul oli kuldne, et ma panen selle kleidiga ka juuksed kinni. Aga viimasel hetkel ma siis mõtlesin, et teil lokid. Ja siis ma ema ütles, et lokid teevad mind vanaks. Nõnju, igatahes. Ja siia juurde ma vaatasin Steve Maddeni siuksed lahtised kingad, hõbedased, mis on kus juures päris ilusad. Ma isegi peaks need tellima, sellepärast, et mul ei ole selliseid lahtiseid kingi. Ja käekotiks on Self Portraiti käekot, mis on üli ilus. See on küll kallis, aga minu arust kas ei ole Aldol või analoogsel mingisugusel brändil selliseid käekotte, kus see lipsuke peal on. Ma arvan, et kõiki saab asendada suht sarnaste asjadega, sest et kõik brändid teevad ju järgi neid brände, mis on kallimad. Igatahes. Neljandaks on punane kleit. Ja ma arvan, et paljud ikkagi soovivad jõuludeks või valentiinipäevaks siukes punast kleiti, siuke efektne. Ja ma valisingi selle punase minikleidi, millel on siis selg paljas, peenikeste kõlapaltega. Mul tundub, et see litter on ka pigem siuke matt. Aga nagu siuke märg lukk on sellel litril, mis on minu arust hästi ilus. Ja siia siis ma vaatasin, et Steve Maddeni üleni hõbedast kivikestega kingad ja Jimmy Choo siuke valge hõbedane käekott. Ja ehetaks jälle pikad kõrvarõngad, et ma ei tea, mul on kõik lukid suht siuksed juuksed kinni ja igatahes ma nagu ma ütlesin, siis jõulupeol nüüd reedel ma lasen ka endale juuksed kinni panna ja mul on see Balmain pats, mis on küll nüüd natukene tumedam kui mu oma juuksed, aga ma arvan, et see ei ole nagu väga hull. Ma ei tea, kui palju mul seda oma juust sealt alt paistab, sest et see ponisaba siis on hästi paks ja pikk. Viiendaks on siuke võibolla kõige, kuidas ma ütlen, kõige rahulikum, kuigi ta ei ole rahulikum, tal on ikkagi siis satsin üleval lillat värvi, siis siia ma valisin siuksed satiinist lillad kingad ja siuke lillakate kivikestega Self Portraiti käekoti. Ja siis kuna see ülemine osa on siuke nagu lainetav, satsiline, siis mul tundusid, et siia sobivad jällegi siuksed ümmargusemad kõrvarõngad, aga ka jah kivikestega, et mul on kõik need outfitid on nagu hästi kivikestega, sest ma arvan, et jõulud ja aastavahetus ja üldse need sündmused, mis on nüüd siis detsembrikuus, võiks olla natuke rohkem siukest blingi, natuke üle võlli, sest et üle on aasta ju
on suht siuke vähem särav, kui võib nii öelda, et ma ei tea, minu arust on äge, kui vahel saad lüüa ennast nagu täiega üles ja olla nagu hästi siuke naiselik ja muidugi võib naiselik olla ka teistmoodi, et ei pea olema nagu blink-blink on ju, aga ma ei tea, ma ise tundsin, et kui ma valiksin need kleidid, siis ma paneksin sinna juurde siis ka need kingad ja ehted ja käekoti. Siis kuuendaks, ütleme nii, et kui ma selle kleidini jõudsin ja hakkasin panema kokku, mis sobib selle kleidi juurde, siis ma reaalselt mõtlesin, et selle kleidi ma tellin. Kindlasti esimesel võimalusel ma tellin selle kleidi, kui numbrit muidugi on, sest see on nii elegantne. See sall siin nende kivikestega on kuidagi nagu hästi ilus, nagu ehe oleks kaelas. Seda kleiti ma kannaksin ka muidugi juuksed üleval ja ma kannaks siis kõrvarõngaid, mis on ainult üks kivi või siis siuke ümmargune, mis koosneb väikestest kivikestest. Et Swarovskil on hästi ilusaid ja isegi mõistliku hinnaga sarnaseid kõrvarõngaid. Ja nüüd need kingad on täpselt need kingad, mis ma tellisin siin mõni aeg tagasi, ma ei mäletagi täpselt, aga ma tellisin rohelist värvi. Varsti tulevad ka need rohelist värvi kingad. Lihtsalt, et sellel on siis kand kinni ja need olid super ilusad. Satiinist rohelised kingad. Ainuke asi, miks ma nad tagasi saatsin, oli see, et minul on kitsas jalg ja need on laiemale jalale. Ja mis veel Steve Maddenil on minu arust hästi hea, on see, et minu arust suurused, mida Steve Madden pakub, on kuni 44 teatud kingadel. Ma just rääksin ühe naisterahvaga, kelle jala number on 41 ja ta ütles, et tema ei leia absoluutselt endale selliseid ilusaid naiselike kivikestega selliseid õrmesid kingi. Ja kus juures äkki ma peakski talle soovitama, et vaadaku neid Steve Maddeni kingi, sest et seal on tõesti mõistliku hinnaga hästi ilusad kingad. Nüüd seitsmendaks on roheline kleit. Roheline on mu lemmikvärv, ma olen seda mingi 100 korda öelnud, igas videos ma arvan. Ja nüüd need kingad siin rohelised satiinist on täpselt see värv. Lihtsalt, et selle lips on natukene teissugune ja kand on lahti. Ja kus juures minu arust on neid kingi müügil mitte ainult Zalandos, vaid ma vaatasin, kui ma käisin weekendis fotoshootil, siis minu arust olid seal ka, aga ma ei mäleta, kas seal olid nüüd lipsuga, nagu need eelmised mustad, või olid need sellise nagu paelamoodi lips. Seda ma ei mäleta, aga jah, weekendis on ka Steve Maddeni kingi. Ja siia ma siis vaatasin ka sellised hõbedased rohelise kivikesega kõrvarõngad. Ma arvan, et sarnaseid leiab kas Swarovskist või ükskõik kus kohas tegelikult. Ja käekotiks siis must litritega self-portraiti käekott. Ma ei tea, see on ka ilus. Ma ei tea, mul on sellised tunne, et kõik need outfitid on ilusamad kui see, mis ma tellisin endale. Igatavis. Järgmine ehk viimane kleid siis on number 8 ja see on nüüd siuke hästi blink-blink, siuke aastavahetuse mingisugune pidu. See on siis kuldse, hõbeda ja siuke tume hallikas või mustjas siuke litter. Ja mulle meeldib, et see tumedam osa on nagu siuksed suuremad ümmargused litrid, kui ülejäänud on siuke väike siuke litter. Siia ma valisin need kuldsed kingad, mis on ka väikeste kivikeste ja suurte kivikestega, et minu arust ka hästi ilusad. Ja mis ma tahtsin enne öelda veel selle satiinist kinga kohta, et need on madalamad. Minu arust oli 8,5 sentimeetrit konts, kui ma õigesti mäletan, aga need on kõrgemad. Need on mingisugune, ma arvan, 11 äkki. Aga nagu ma ütlesin, need ei ole üldse ebamugavad, et kui vaadata, tavaliselt kingal on see hästi oluline, et kui vaadata, et kuidas see osa läheb, see võlvi osa, et kui ta ei ole nagu liiga nagu järsk, siis ta pigem on mugavam king, et jah, sellel läheb nagu hästi ideaalselt see kuidagi. Ja nad on küll terava ninaga, aga nad ei tee jalga suureks, et minu jala number on 39 ja tihti võibolla mõned kingad võivad teha selliseks hulluks uisuks jala, aga need ei tee. Aga nüüd selle kleidi juurde uuesti tagasi tulles, siis ma panin siia juurde selle kuldse käekotti Michael Korsi oma ja sellised kuldsed kõrvarõngad, millel on siis pärli efektiga kivi siin selle kõrvarõnga sees. Et minu arust ka nagu hästi siuke äge look ja mulle sobib, jah, kui mul on see kael kinni ja õlad nagu niimoodi lahti. Minu arust ma olen ülirahul nende valikutega, et kui mul võimalus tekib, siis esimesena ma arvan, ma tellin selle salliga kleidi, ehk number 6 ja siis teisena äk
äkki kas valge lillega või siis selle musta lillega, kui need numbrid on. Sest jah, nagu ma ütlesin, siis pidude hooaeg on ja praegu on seal mingi 40% ka. Ma ei vaadanud, mis kuupäevani, aga need, ma usun, jah, lähevad kiiresti ära. Keda tasub jälgida, kes teeb Karen Milleniga koostööd, on Instagramis selline inimene nagu WhatMWore ja tema teeb siis ükseid outfiti postitusi. Tal on väga ägedad videod, kus ta siis näitab, kuidas kombineerib asju ja millised on tema need Christmas party outfitid. Tal on seal, tõsiselt ilusaid outfit, et kindlasti tasub vaadata, sest et sealt saab päris head inspiratsiooni. Nagu ma ütlesin, hõmble juurde tuleb minna, see kleid tuleb korda teha, et ma saaks selle selga panna, sest muud varianti mul hetkel ei ole. Ma ei tahaks panna ka seda sama kuldset kleiti, millega ma kaalal käisin. No loodame parimat. Aga mis veel? Järgmine nädal ma proovin filmida siis natuke rohkem sellest igapäevaelust, mul rohkem aega. Üle pika aja tahan uuesti minna trenni. Ma proovin teha seda 2 korda järgmise nädala jooksul ja siis ma võtan kindlasti kaamera kaasa. Ma pean tegema endale uue treeningkava, kuna mul on jäänud nii pikk vahe ja ma ei ole teinud tegelikult korralikult siin paar kuud, siis mul on vaja teha mingisugune sõike kergelihtne treeningkava. Siis ma olen ripsmeid ja kulme värvima ja esimest korda lamineerin kulme. Kuna mul ei hoianud hästi ja ma olen kuulnud, et see on hea, siis ma tahaks selle ära proovida. Ja ma pean juuksurisse minema, sest et mul on juuksed nii välja kasvanud, mul on vaja värvida. Kui ma tavaliselt olen värvinud ise, siis nüüd, kui ma tahan eledamaks saada, siis ma olen juuksuri juures käinud, et ta on mul siis natukene triibutanud. See ei ole praegu veel see, mis mulle meeldib. See võtab aega. Aga jah, ma tahaks natukene sellest eledamat pruuni, mitte sellest mustes pruun, nagu mul kogu aeg olnud on. Tegelikult see on šokolaadi pruun, aga ta näeb välja, nagu oleks must. Igatahes. Tuleb sellest rahulikum nädal. Võibolla saan rohkem tegeleda oma asjadega. Ma peaks jõudma ka maale tegelikult ju. Ma tahaks seal ka jõulupuu ära ehtida. Ma pidin selle nädala vahetusel ka jõulukingid ära ostma, mida ma ei teinud. Ehk et see jääb mul järgmisesse nädalasse. Ja ma arvan, et ma tellin pereliikmetele midagi praktilist. Ah jaa, ja mu tütar saab 30 nädala vahetusel. 17. Nii et ma pean midagi erilist siis vaatama õetütrele ka. Nüüd kui ma need ette lugesin, need asjad kõik siis ei tundugi nii rahulik nädal. Ma loodan, et see video meeldis sulle ja kui sa tahad inspiratsiooni, et siis sealt descriptionist sellelt linkilt saab siis need outfitid alla laadida või screenshotte teha. Siin kohe ma siis vist lõpetan selle video. Mul on kõht juba nii tüü, et ma lähen panen ahjukana küpsema igades. Kui sulle see video meeldis, ma olen siiralt tänulik, kui sa paned selle like. Näeme siis järgmise nädala videos. Ma küll ei tea, millal ma täpselt postitan. Aga näeme varsti. Tšau! Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is back.